Adran cynnyrch y gwaith llaw dwi erbyn hyn yng nghanol y diodydd ar gwinoedd cartref yng Nghymru Neville Jones o Lanilar, un sydd wedi bod yn cystadlu ers rhywbeth 3-4 mlynedd yma bellach? Dyma pedwerydd blwyddyn i fi nawr yn sioe Frenhinol. Ac wedi dechrau'r sgwrs yn sioeau bach lleol fel Llanhilar, Aberystwyth, Llanmarian, Talabont a cael ychydig o success ysgwyddo nhw fanni. Ac wedyn rwy'n beio y stiwardiad mewn ffordd, y rheswm mwy yma, y stiwardiad lleol, a allai ddweud yn ddiflewyn ar dafod mae Dilys Morgan o Talabont ac hefyd Eluned o Llanhilar. Ond yn gweud, Neville, mae rhaid i ti ddod i'r sioe Frenhinol. A dyna pam mae Neville wedi bod yma am pedwerydd blwyddyn. Wanta, mae gennych chi botol o fan hyn, mi wela i N. Jones yn yma, botol o gwin coch melys. Ie, dyna'r Damson ydi hwnna. Mae hwnna'n un bendigedig, Eirin D, ydy fe. Ond mae hwnna... Dim cardyn chwaith, ond mae yna sylwadau gyda beirniad. Roedd e'n dweud bod y safon, y cyfan, yn bendigedig yma. So, fi'n hapus iawn ar hwnna. Fi'n gwybod bod y safon bod yn uchel dros ben, chi'n gwybod? Fi'n falch iawn o hwnna. Ysdim gwaniaeth, beth sydd, fel wy'n teimlo wastad ni, wi wedi bod yn cymeryd rhan. Os dim gwaniaeth bod chi'n mynd ennill, ond i ni yn cyfrannu at y sioe Frenhinol, mae'n bwysig iawn i ni, bwysig dros ben. O ran y gwino felly, Eirin D yn fanna, be ydych chi'n fwynhau, pa fath o wyn ydych chi'n fwynhau i gynhyrchu gyntaf, o'n i at yr yfed wedyn? Dyna'r ffefryn. Dyna'r ffefryn i fi, ie. Os gewch chi'r cael y cnwd na'r ffrwyth yn eiddfed, unwaith bod chi'n cael yn eiddfed, mae'n iawn, mae'n fendigedig. Da ni ar y gwyn gwyn yma hyn, y gwyn melys, ydych chi wedi cael cardyn glas, ydych chi wedi cael yr ail ober fyma? Mae hwnna yn blodyn yr ysgawen ydi hwnna, da fi, yr elderflower. Ac dyma'r tro cyntaf erioed i wneud yr elderflower wine. Be di'r her efo'r math hwnna wyn ta? Wel, beth sy'n bwysig i fi efo hwnna, mae rhaid chi ddal, fel yn ei gweud, y blodyn yn ei ogoniant. A fi sy'n lwcus i gael ar ryw ddwrnod ar hael hirfelin tesog ac roedd e'n hyfryd. Wedi credu bod fi wedi dala'r blas na a'r tas na ac mae fe yn y botel na. Ar fercho, a mae liw, mae dipyn tywyllach na rhai o'i gwmpas ydy. Mae'n eitha cryf. Ydy o? Ydy, mae'n eitha cryf hwnna. Mae gennych chi gardyn glas arall fan hyn? Oes, rwy'n cael, mae bobl yn garedig iawn yn ardal Llanhilar. Mae ti gwydyr efo ffrind ac mae'n gweud, Neville, mae eisiau ti nawr, mae'r grawnwyn yn barod. So mae'r dry red ydi hwnna wedyn, wrth gwrs. So'r grapes. A mae hwnna, wy'n blesd iawn o hwnna, mae fe'n sych. Ond eto i gyd, mae fe'n hyfryd efo pryd o fwyd hwnna. Hyfryd efo pryd o fwyd. Felly, faint o wyn ydych chi'n gynhyrchu ta? O, dim ond, fel wi wedi gweud nawr, y 4 cyngerdd mwyaf dion, os ydy'r tywydd yn iawn, mae'r rhaid dyla'r, fel ydi gweud, pob ffrwyth, mae'n dal yn ei ogoniant. A mae pob ffrwyth, gwedwch chi, fel mwyaf dion. Che sydd ddim mwyaf dion, sy'n neddol i'n bwrw glaw bod tro ni sy'n mynd allan. So, fel am ai. Ie. Ond mae blas da ar hwnna? O, hyfryd. A ydych chi'n mwynhau'r yfed gymaint ar... Nagw. Ond mae'r un mwyaf, wel, byddwn ni'n meddwl mae tua 15 gradd alcohol mewn rhai. A sy'n ni'n gweithio chi ni a bod chi nawr yn cael rhyw 2 wydriad o'r gwedwch o'r Eirin D neu'r Damson gwedwch. O ia, hwnna lawr yn cwp. Byddwn ni'n gweithio chi am beidio gwthio berfa lawr i llwybr yr ardd. Neu fyddwch chi'n benra mwynogl mewn yn y tatws. Yn siŵr byddech chi. Gair o gyngor doeth i ni gyd felly. Felly, cymedroldeb. Ym mhob ffordd. Ie, chi'n iawn. Neville, diolch i chi am y sgwrs a llongyfarchiadau mawr i chi. Chi croeso. A diolch yn fawr a pob lwc a pob llwyddiant i'r sioe yn y dyfodol. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.